Rasul ulul azmi limong droe. Tapi rasul nyang jeuet keu pangulée sidroe. Ubena nabi-nabi, ubena rasul nyang pangulée Nabi Muhammad. Tanyoe umat Muhammad. Hayeue tanyoe mak meutuwah, kon hayeue meunan-meunan. Nyang jeuet ngon bangga tanyoe mak ngon jeuet keu umat Nabi Muhammad, cukup beureh. Uroe Jumat, geujok keu umat Muhammad. Pulang, buleuen Ramadhan, geujok keu umat Muhammad. Pulang, seumayang limong boh, suboh Nabi Adam, leuhô Nabi Daud, asa Nabi Sulaiman, meugreb Nabi Yakub, isya Nabi Yunus. Nabi Adam suboh mantong-mantong. Nabi Daud leuhô mantong-mantong. Nabi Sulaiman asa mantong-mantong. Meugreb Nabi Yakub, isya Nabi Yunus. Tapi umat Muhammad mak, bak limong boh geujok ngon droe teuh. Nyang keujeuet tanyoe na teuladan hidup. Neukalon mak Al-Quran. Al-Quran mukjizat Nabi Muhammad geujok keu umat Muhammad. Ubena nabi-nabi nyang ka geucok pulang lé Allah, mukjizat geucok pulang. Nabi Ibrahim geucok pulang mukjizat. Nabi Musa Taurat geucok pulang. Nabi Daud geucok kitab Zabur. Teutapi Nabi Muhammad geucok pulang lé Allah mukjizat geukeubah keu umat Muhammad. Masya Allah tu. Lam rumoh droe na Quran. Nyang keujeuet Quran nyoe beureukat udeb mak meutuwah. Pada pedoman hidup. Udeb nyoe nyang peurtama tujuan hidup. Pada tujuan agama Allah tapeukoh. Mandum tanyoe meurumpok syeuruga, tujuan hidup. Kon tujuan di ateueh toh. Meunyoe di ateueh toh, toh jih beuleu-leu, pajoh makanan beuleu. Tapi kon nyan masalah. Tujuan hidup nyoe peue tapeukong agama Allah. Nyang keudua, teuladan hidup. Toh, Nabi Muhammad. Nyang keujeuet nan mantong saboh nan aneuk lagée nan Nabi ka mulia. Neukalon mak mantong Abu Lam Ateueh. Lhée boh aneuk agam ban lhée boh Muhammad. Saboh Muhammadun, saboh Muhammadan, saboh Muhammadin. Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin. Nyan mantong mak nan ka göt cok beureukat. Nyang keujeuet Abdul Muthalib. Itanyong, iran keupeue neuboh nan cucoe Muhammad? Ilôn peureulée Muhammad cucoe lôn, puji-pujoe lé ureuëng. Nyang keujeuet Nabi Muhammad mak hana ureuëng hana pujoe, mandum pujoe. Até geumeuduek-duek peureuté Abu Lahab, Abu Jahal, Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Salul, geumeuplôh-plôh tu. Geukheun sabe ngon, beuka nyoe pun hana walaén. Utanyong baka, Muhammad nyan na beutôi ureuëng? Iteungoh deungon Abu Jahal, Muhammad cukôp beutôi ureuëng nyang hana beutôi, cit tanyoe pun hana beutôi. Tapi mak han geupatéh Muhammad. Tiep uroe Abu Lahab meurumpok ngon Nabi, han geupatéh Nabi. Bak saboh uroe Nabi Muhammad geuhôi, "Apa? Apa? Peue Muhammad? Na sayang keu lôn?" Hana kumon kiban han sayang. Meunyoe sayang keu lôn, neupatéh keudeh lôn nyoe Rasul Tuhan. Geutôb Abu Lahab. Nyan keuh peugah keunoe Muhammad keu jak peutak jak lé tuha kèe ngon kah. Nyan kalon teukaboh brôk akai. Nyang keujeuet brôk akai deungon udah ka meujinoe jameun kon keunan. Nyang keujeuet Nabi mak udah geupeulara lé Allah. Nabi, meunyoe tapeugah ceurita Nabi mak habéh-habéh, akhlak Nabi khuluquhul Quran. Akhlak Nabi Al-Quran. Meunyoe meunan mak udah meunyoe tapeugah bak Quran habéh-habéh. Nah, maté keu geutanyoe han habéh ceurita. Nabi Muhammad kekasih Allah. Nyang keujeuet Nabi Muhammad is like of the sun, laksana matahari. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika, ya Habibu, salamun alaika, salawatullah alaika, asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru, misla husnika ma ra'aina qattu ya wajhas sururi, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri. Nyan mak, nyang keujeuet tanyoe tancak aneuk ngon salawat. Abdul Muthalib, kan? Watée lahé Nabi, geujak peuratéb bak Ka'bah. Niki deungoe sigoe mak. Nyoe na lam Barzanji. Ha. Geucok Nabi, geuba bak Ka'bah. "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hazal ghulamat thayyibal ardani. Syabihuka badrul laili, bal anta anwaru, wa wajhuka min ma'in malahatin yaqturu. Rupamu ya Rasulullah leubeh indah ban buleuen trang, rupamu lam geumilang, tamse imon cahya bandrang. Fa ya zinatad dunya wa ya ghayatal muna, faman dzallazi fi misli wajhika yanzuru. Wahai perhiasan dunia, wahai nyang meukeusut sampoe, dan soe laén miseue gata, bandum han sadum beurangsoe. Nyang keu jih Nabi hana jeuet tapeugah. Tapeugah lagée si A, lagée si B, soe ayue nyoe, hana, meulang syeuruga, hana saban. Fama waladat Hawa min sulbi Adama, wala fi jannatil khuldi mislaka akharu. Dan meuaneuk ulée Hawa, bah jeuet gata sulbi Adam, dan soe laén miseue gata lam syeuruga khuldi maqam. Wa awwaluhu syamsun, wa tsani kawakibu, wa tsalisu badrun munirun mudawwaru, wa rubu'uka kafurun, wa khumsukal ambaru, wa sudusuka yaqutun, wa baqikal jauharu. Nabi Muhammad geupeurati Abdul Muthalib. Nyang keu jih lahé Nabi mak bintéh Ka'bah jibeuet. Bintéh Ka'bah ban peuet boh panca indra jibaca Quran. Watée lahé Nabi, Abdul Muthalib bak bintéh Ka'bah. Geudeungoe mak bintéh Ka'bah jibeuet. Watée ikot, "Bismillahirrahmanirrahim. Ja'al haqqu wa zahaqal batila, innal batila kana zahuqa." Telah datang kebenaran, hancurlah kebatilan. Lahé Nabi, hancur kebenaran, hancur nyang jahé-jahé. Ibaca Quran lé bintéh Ka'bah. Itamong pula deh, "Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nazira, wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira." Itamong pula deh, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Peuet boh bintéh Ka'bah panca indra mandum buet. Habéh blah nyan itamong blah deh geurubang-geurubung punggu kuata. Rupanya mak, ubena patong-patong teudong-dong bak bintéh Ka'bah reubah mandum. Nyan beungoh lahé Nabi. Patong teudong-dong reubah, beungoh lahé geutanyoe, patong nyang ka reubah jibeudôh jak dong bak soe lom. Nyoe meunan. Tameulakée bubek mau dua. Nyang keu jih teupeurati. Ya, tabaca Barzanji, tapi akikah, nyoe agam dua boh kaméng, nyoe inong saboh kaméng. Lén tayôn, geujak teungku-teungku jak beuet, geujak teungku-teungku pesantren, geujak baca Barzanji, Syarahul Anam, dipak mak meutuah. Ngon nyan mantong mak tameudike meuleueh ka gok lam rumoh tangga. Geupeuseulaweuet lé Allah Taala keu geutanyoe. Nyang keu jih malaikat-malaikat mak bandum rumoh nyoe peunoh, peue jak deungoe seulaweuet. Wadah na zikir nyang mulia. Attirillahumma qabrahul karim bi arfin syadimin salatin wa taslimi. Nyang keu jih mak meutuah, han jikureueng-kureueng lam rumoh beuna seulaweuet beucahya rumoh tangga. Paleng kureueng, lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada, wa mata sa'a ba'as lam fi madat zamani. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungon Nabi pih han sepanjang zaman siumu masa. Minhu dawamu falam taruh wa ma waqa'at zubabatun abadan fi jismihil hasani. Binatang kleuet hantom jitueng, jimeuteumong ngon Saidina, lalat jamoe pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Nyan keuh Nabi. Ngon nyan mantong mak keu caén lam rumoh tangga ka jeuet. Geubeuet lagu-lagu, hai lagu jeuet jih, tapi mak meutuah nyoe peunteng that. Nyang keujeuet meunyoe tabaca kisah Nabi, pakon Nabi hana ikot lé jamoe. Pakon ngon Nabi binatang kleueng ngon Nabi Zuid. Nabi mak ubeut kan ka geupeulara lé Allah. Meurumpok ummi geuh Bunda Aminah, meurumpok ayah geuh Abdullah. Aminah hana pernah geujak peuleumah droe keu bak agam. Abdullah mak peulita negeri, peulita donya, meunyoe geujak banyak peungeuh donya. Nyang keujeuet Nabi mak umu 4 thon tinggai bak rumoh Halimatus Sa'diyah. 4 thon mak meutuah, geujak maén-maén lam glé. Trok keudeh mak lam glé, nyoe keu bak pasar malam saja, keu bak susu ya, i Nabi ngon-ngon ngon aduen geusab rah. Trok keudeh lam glé, iteubiet rimueng, iteubiet serigaya, iteubiet binatang-binatang buah, ho ijak. Ijak com Nabi. Ijak sujud keu Nabi, ijak peugét mulut Nabi, tapi jih hana imé bu, hana soe dagun. Nyan ban mak geusayang lé Allah. Nyang keujeuet Nabi, ubeut ka hana pergaulan bebas. Hana geupeungon awak mabök, awak mabök mak masa jahiliyah leubeh mabök. I manoe i mabök, peurumoh i mabök. Sehingga jameun mak na saboh sejarah jahiliyah, nyang ureueng inong meukawen kiban cara, na toh meukawen aneuk masa jahiliyah. Meuteumé malam nyoe, di inong nyan aneuk agam nyang éh ngon mak éh. Ubé éh i malam nyoe jih. Malam singoh Ibrahim, malam lusa Imam Ali, malam tujoh ngon Imam Ali lom. Nyang geukalon, até lahé aneuk soe hi, meunyoe hi Imam Ali, jok Imam Ali. Tu bak keunan teungku meutuah. Nyang keujeuet masa jahiliyah, geukheun jahé. Jahé mai, jahé Yahya. Nyan dum brok teungku meutuah. Jinoe kiban, nyang jinoe na cit teungku meutuah. Tapi tameulakée bak Allah, ata jih beugöt. Nyang keujeuet tapeugöt akhlak ureueng teungku i rumoh ka meukagot. Maka droe meungandong teungku meutuah, kon mangat-mangat meungandong. Sibuleuen ubé preueng, 2 buleuen ubé bijéh lada. 3 buleuen meusipeut, 4 buleuen jeuet keu manusia. 5 buleuen meugrak jaroe gaki, 6 buleuen ka meurijik bulée roma. 7 buleuen mubalek-balek, 8 buleuen teuma jigisa. 9 buleuen di pintoe ara, 10 buleuen budak keuluwa. La ilaha illallah. Takeunal beusah akan tuboh droe, buleuen keuphon neupeugöt uleh Allah, punyok gata ngon awak jaroe, buleuen keudua neupeugöt ulée, buleuen nyang keulhée gaki ngon jaroe, buleuen nyang keupeuet urat lhée reutôh, di dalam tuboh Tuhan neupasoe, buleuen keulimong darah ngon gapah, 6 buleuen sah kulét ngon asoe, buleuen keutujoh tuleueng lapan khan, buleuen keulapan abéh seuleusoe, buleuen 9 di pintoe ara, 10 buleuen sah budak lahé lam nanggroe, oh lahé gata keunoe u bumoe, 24 uroe poma meujaga, 24 uroe poma duek dapu, poma pajoh buka deungon siara, 24 uroe badan geuseuuem, batée geureugum dalam lungkiek pha, bak saboh jamoe poma meulet-let, bak saboh pijér poma meujaga, oh sakét gata keunoe ngon keudeh, gata geupeuéh ubat geumita, oh rayeuk gata lom hai putéh licén, geupeukawen judo geumita, geumita judo riri nyang tatem, hana geucén abéh beulanja, ureueng chik keu aneuk geuseuk-seuk geujak mita, tapi aneuk keu ureueng chik bungong putéh jiboh hareuga. Ata jameun. Nyang keujeuet tanyoe meunyoe göt geudidik lé ma teuh akhlak teuh göt. Geutanyoe agam meurumpok peurumoh nyang göt akhlak. Hana yo tawoe rumoh, adak ata thok jih teupoh. Ban tawoe rumoh hana teupoh sapeue jih, kalau di peurumoh sang ayah ka woe, tapi hana geupoh sapeue, sang ata thok geupoh. Hai malée teuh. Trok rumoh jisambot lé peurumoh deungon göt. Walaupun tapajoh bu ngon geureunong, meunyoe peurumoh deungon akhlak mak bèk ilèe ngon geureunong, lhah ka gajoe mangat. Tapi cukôp sakét bak tameurumpok peurumoh göt akhlak. Nyang kadang-kadang ureueng nyan neukalon pakriban bak catatan sipil mah, cukôp le ureueng nyan geuyue droe bak lakoe. Ureueng agam hana péng, peungangguran. Jinoe ureueng inong nyang le péng. Ureueng inong jinoe cukôp ramé geupeugah lé Allah, tapi ureueng nyang göt-göt hana that ramé lé. Maka ureueng nyang göt-göt lagèe lam syeuruga. Nyang keujeuet ureueng inong mah, "An-nisa'u imadul bilad." Ureueng inong tamèh nanggroe, "Iza salahat salahal bilad." Göt ureueng inong göt nanggroe. "Wa iza fasadat fasadatil bilad." Peureulèe beugöt aneuk mita peurumoh nyang göt akhlak. Mak, Imam Syafi'i, 4 thon lam kandungan bunda, lahé lam donya, ka paséh geubaca bismillah. Bismillah, bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Ibu nyang gét akhlak. Mak peue? Toh didik aneuk, ureueng inong, ureueng agam ka geujak ék u. Ureueng agam angkatan udara, meurumpok ngon mutham ya teuh. Ngon carapai ya teuh, meuruwa ya teuh, ulu sudong ya teuh. Tapi mak tanyoe mak i rumoh beujaga aneuk. Ureueng inong mak brat beuban mak lam keuluwarga. Brat beuban geujok lé Allah, nyang keujeuet ureueng inong pré ibadat. Uroe Jumaat hana payah jak ureueng inong. Ureueng inong meunyoe trok mén, sikureueng-kureueng mén siuroe simalam, silé-lé mén 15 uroe 15 malam, pré seumayang. Ureueng inong hana payah jak muprang, tinggai prang meugeundruet meutai rumoh ka beureh. Kan brat rumoh. Nyang keujeuet na him, peue him. Ureueng Islam geuseumayang tan, geupuasa hana. Adak geuseumayang beutakheun kafé, meunyoe maté hana meudesya tho. Ureueng inong nyang troh mé, ureueng agam nyang mencrét. Oh, nyang keujeuet droe mak geujaga lé Allah, geubri pahala syahid. Ureueng inong meuninggai bak meungandong geubri pahala syahid, walaupun meungandong aneuk zina. Meuseu meuninggai mak bak yaya meuninggai aju, hana masalah, kamoe mita laén. Neucikalon mak ureueng inong, soe jaga aneuk, soe meungandong. Tapi geupeutuwoe lé Allah. Itamong siploh buleuen dua, buleuen lhèe, han lé, han lé, han lé. Abéh keuneuk melahirkan, han lé. Nyoe hana jak kulét, nyoe keuneuk melahirkan, ka jeuet urosan lôn, keu ayah. Ukeue kumé keudroe. Sangat lé, tapi lheueh melahirkan, kadau. Nyan kala aneuk ma lam limong ron na peuet bak phon teumé mueng. Hai yak duek lam limong ayah. Nyan jan limong boh ata-ata gob teumé mueng. Kheun suami, hai ata tanyoe peuet, peuet hai limong. Ata gob saboh. Hai mak muda ata-ata gob ya duek lam limong ron. Ikli aneuk, ma tanyoe mak leumbut, han beungèh. Até geujok aneuk bak lakoe geusiat hai keumah. Hana mat niat siat. Wak seumayang. Hai hapurkan that aneuk. Pakon nyoe, pakon jih. Di ma tanyoe teungku 24 jeuem geumeujaga. Nyan ban mak-mak. Nyang keujeuet mak meutuah nyoe brat that peujuangan. Nyang keujeuet jaroe mak neukalon aneuk limong boh, ban limong boh teumé jaga. Saboh ikli, saboh itong ie, saboh itong ék, saboh lakèe bu. Tapi ban peuet teumé jaga. Nyang itong ie keuneuk mirah, nyang lakèe bu keuneuk bu, nyang irok ék keuneuk mirah. Lakèe bu jaroe 12 lakèe 17. Jaroe ie keuneuk lam ék, jaroe ék keuneuk lam ie. Jaroe ék keuneuk lam bu. Nyan ban ma tanyoe mak meutuah. Nyang keujeuet han geubri deuh-deuh ureueng inong. Droe mak akhlak neugot. Nyan peue? Untuk lahé aneuk nyang gét, peurumoh nyang gét akhlak. Maka carilah ureueng inong nyang na buet, ureueng nyang gét akhlak. Walaupun ureueng nyang seumeuteng peuneng, luweue kuneng, ija that bangka, tinggai lam glé. Gubuk tua di ujung desa, itulah tempat tinggalku. Anak seorang rakyat jelata yang tak berayah, tak beribu. Gubuk tua di ujung desa, hanyalah itu milikku. Peninggalan dari pewarisan almarhum ayah dan ibu. Ureueng inong lam glé tinggai keumah. Hana iyo nyang hana gét geumui. Adak meunan pih mak meutuah. Ureueng nyan nyang geukira lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet lahé Nabi mak. Lahé kon kana tanda gét. Pakon tanda gét? Mak geuh Bunda Aminah. Maka lahé Nabi nyang peurtama teucruk. Nyang keudua, jaroe Nabi jak bak tanoh. Nyang keulhèe, babah Nabi meumot-mot. Nyang keupeuet, ulèe Nabi meuteungoh u langèt. Nyang keujeuet Nabi Muhammad nyoe mak, Nabi luar biasa lagèe mata uroe. Maka ipeugah lam kasidah, "Di langit ada matahari, bersinar menerangi bumi, cahayanya yang tajam menembus kegelapan, menerangi seluruh alam. Di bumi ada para nabi, utusan Rabbul Izzati, membawa kebenaran, menghancur kebatilan, petunjuk jalan keselamatan. Nabi Muhammad, Nabi akhirut zaman, rahmah bagi umat di seluruh alam. Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang zaman. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai pelita, cahayanya di atas cahaya. Wahai muslimin muslimat, sampaikan salawat salam. Di langit ada matahari. Nyan ban mak Nabi. Nyang keujeuet Nabi, cukôp hayeue Nabi, cukôp lagak Nabi. Neuduek lam kawan Nabi cukôp lagak mak, lagèe buleuen purnama keudéh. Takalon Nabi, putih kulitmu, Putih kulitmu, lebat rambutmu. Putih kulitmu, putih kulitmu, mulia akhlakmu. Nabi, geutanyoe tinggi kamu. Tinggi kamu, botak uléemu, capiek gakimu, meutungkik punyuengmu. Hana hai geutanyoe Teungku. Lagak 100 buet Allah. 100 bagi dua, 50 bak Nabi Muhammad sidroe. 25 teuk, 25 mak, 50 teuk bagi dua. 25 bak Nabi Yusuf, tinggai 25. Bak droeneuh BO, bak lôn BO, apalagi ureueng nyoe kana operasi plastik, meupluek aqua teuma ilée, ya teuteup malam. Maka malam nyoe mak meutuah tapeugah Maulid Nabi, Nabi lahé lam donya nikmatul azam, nikmat nyang paleng rayeuk. Na, Teungku tadeungoe geupeugah bak khatib Jumat, nikmat nyang paleng rayeuk, nikmat iman dan Islam. Nyang gohlom gét rayeuk kan. Nikmat iman rayeuk, Islam rayeuk. Tapi na lom nyang leubeh rayeuk toh, lahé Nabi. Lahé Nabi nikmatul kubra, nikmat nyang paleng agong. Pakon? Hai mak, lôn tanyong bak droeneuh. Meuseu hana lahé Nabi, ék na iman sajan tanyoe? Hana, ék na Islam bak tanyoe? Hana. Soe po soe iman, soe po soe Islam? Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Nabi Muhammad nikmatul kubra. Ubena nikmat meusaho bak Nabi Muhammad. Bandum rupa, kon tanyoe mantong. Mulai lam ata kaya batée leumo kaméng manoe thée. Ini itu gajah kuda rimueng cagée. Boh ju, boh beulangan, boh jamé. Apa lahu, apa lama, apa kan thée. Pisang moh, pisang beueng, pisang wah, pisang abée. Lak-lak bijéh kutéh, uroe malam putéh itam. Inong agam, cangguek gurée. Nyang keujeuet mak geutanyoe umat Muhammad le that raseuki. Uroe akhirat teungoh awai tamong syeuruga, Nabi Muhammad bak binéh jih geuduek. Ubena nabi-nabi jak peuglah urosan droe ngon Allah. Nabi Allah Adam geujak peuglah urosan droe ngon Allah, na geupajoh boh khuldi. Nabi peue? Nabi Idris urosan droe ngon Allah, geutamong syeuruga han geutém teubiet. Meunyoe meunan mah, nabi bandum nabi geujak peuglah urosan droe ngon Allah, tapi Nabi Muhammad hana geupike keudroe, geujaga urosan umat. Meunyoe hana tamong syeuruga, hana geuwoe binéh céng. Geuduek Nabi binéh céng. Teukalon lé malaikat, gata kawan Muhammad nyoe peue na urosan ka jak duek binéh céng. Hai mak, céng akhirat teuma singoh, uroe gohlom na tamong syeuruga, na titi siratal mustaqim geucéng lé. Ôn céng lagée céng mu, siblah blah wie, siblah blah uneuen. Ôn céng blah wie geupeusaho keujahat, blah uneuen geupeusaho kebaikan. Geucéng amalan umat Muhammad, Nabi Muhammad gungi ngon teucéng. Peue na beureh pèr céng peue hana. Hai mak, beudôh geucéng amalan. Bang geucéng geupeuduek blah wie keujahatan, geupeuduek blah uneuen keubaikan. Han ka ibeudôh ôn céng, geucok keureubeuen Nabi geupeutamong lam ôn blah uneuen. Ka timang tamong syeuruga. Umat Muhammad geucéng dalam, han sép beu, geupeuduek céng Nabi, ateueh céng blah uneuen ka tamong syeuruga. Watée geucéng amalan umat Muhammad gampông Trieng Gadeng dayah cabang Seulimeum. Peunoh céng blah wie, geupeuduek blah uneuen. Hana gét beudôh ôn céng, geucok keureubeuen Nabi geupeuduek. Hai beudôh cit, nabi-nabi geuék ateueh céng. Nabi geuék ateueh céng ka peunoh, tamong syeuruga. Nyan peue tanda? Nabi geujaga umat. Geujaga umat mak beudôh. Nyang keujeuet geutanyoe, han jeuet han mak lam donya nyoe Nabi geuwasiet bak Siti Aisyah. Peue peukara? Nyang peurtama Aisyah, uroe gohlom gata taék, takhatam Quran sigoe. Nyang keudua Aisyah, uroe gohlom gata taék, tajadikan nabi-nabi gata nyang bantu gata uroe akhirat. Nyang keulhèe Aisyah, uroe gohlom gata taék, tajadikan mukmin muslimin nyang rida keupada gata bandum. Dan nyang keupeuet Aisyah, uroe gohlom gata taék, taék haji sigoe, taumrah sigoe, barô jeuet taék. Geuklik Siti Aisyah. Keupeue taklik? Ya Rasulullah, meunyoe peue peukara nyan han ék, ék keu Nabi, ban peuet ék. Bukti ék nyang peurtama, uroe gohlom gata taék, takhatam Quran sigoe, artinya takheun qul huwallahu ahad lhèe goe. Masya Allah mak, jeuet keu umat Muhammad, lhèe goe neubaca qul hu, ka lagèe neukhatam Quran teungku, meubuleuen puasa meunan ramé-ramé, habéh neukhatam. Meunyoe meunan peue mak, lhèe goe neubaca qul hu, lhèe goe neubaca qul hu, lagèe takhatam Quran. Meunyoe roh bak khauri, teuteureukah meurumpok lom teungku. Masya Allah teungku. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, uroe gohlom gata taék, tajadikan nabi-nabi gata nyang bantu gata uroe akhirat. Artinya takheun seulaweuet sigoe keu lôn. Ya Muhaiminu ya Salam, ya Muhaiminu ya Salam, ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin, bin Nabi khairil anam, bin Nabi khairil anam, bin Nabi khairil anam, wali ummil mu'minin. Ka tabaca seulaweuet, muka umat mamak mubah-bah, mak putéh pakon. Oh, tamudu, tameudoa, Allahumma bayyid wajhi kama tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Ya Allah, neupeuputéh muka lôn, kareuna uroe akhirat teungoh na putéh na itam. Ilôn adak ka tukla lam donya nyoe, bèk sampai tukla uroe akhirat. Maka umat mamak teungoh putéh droe mak tabaca seulaweuet keu Nabi. Nyang keulhèe, roh gohlom ka tatae, tajadikan mukmin muslimin nyang rida kepada gata bandum, tameudoa sigoe kepada syedara gata. Mak ureueng nyang ka maté nyan tameulakèe beugöt, maka tajak sama-sama. Tajak bak ureueng maté, beutakheun doa, bèk meudoa jak bak ureueng meuninggai, hana takheun. Peue doa nyan, "Sabbatakallahu biqauli sabit, yusabbitullahu alladzina amanu biqauli sabit." Tabeudôh tajak. Trok keudeh, geupeugah teungku, nyoe ka jeuet nyang na uduk ka jeuet jak keunoe. Nyang gohlom na uduk, nyang mita uduk lé. Bèk tajak bak keudè kupi, ideh na kupi miet keu meunan. Jak meuuduk. Trok keunan tadong sama-sama, Allahu Akbar. Ahli dah seumayang, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geudong teungku imum, geupeudato beu, geulakèe ma, geutanyong bak geutanyoe. Beuka ban bandum droeneuh nyoe jeuet tadi. Beuka ureueng nyang ka meuninggai nyoe, almarhum nyang ka Allah nyoe, ka nyoe ureueng göt. Göt, ka tu. Keupeue na tu'oh göt, walaupun gobnyan lam donya hana göt, tameulakèe bak Allah beugöt. Maté tanyoe ijak gob jimeulakèe beugöt. Masya Allah, teungku dua. Ka lhèe, maka jeuet keunoe ngon tapeugah meuleuet, bèk gaséh ka u blang sayang ka u bli. I kafé meucang-cang, ureueng Islam gom paké. Bèk lé tameudawa-dawa teungku, bèk lé tameupakè-pakè teungku. Apalagi tameupakè urusan donya, maka agama jinoe tapeudong bungkong, dayah tapeumaju, dayah tapeuudép. Lagèe nyoe mak ka sampai ka 2 jeuem meuhaba, mantong hana neuwoe. Peue tanda droe mantong that cinta keu dayah, nyan keudeh. Nyang keupeuet, roh gohlom ka tatae, tae haji sigoe, ta umrah sigoe, artinya takheun sigoe, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nyan sama lagèe ka tae haji dan ka ta umrah. Maka laba umat mama meutuah, watèe 5 minit, haji meuteumé ék, umrah meuteumé peubuet, Quran meuteumé khatam, mukmin muslimin meuteumé meudoa. Nyang keujeuet malam nyoe, bismillah, kapai nyang tajam. Peulayaran lautan raya, Islam keu layeue, iman keu tiang, ngon teujeumurang nanggroe kalbaka, syahadat keu kapai, seumbahyang keu asoe, peukong peumuda peulayeue betra, rukon 13 keu taloe saôh, sifeuet 20 keu labang ruda, geucok teureupông deungon ceureumen, ngon lolo angén seulatan daya, kapai beusarat beupeunoh asoe, geutanyoe tawoe nanggroe kalbaka, teulah sithon ureueng meugoe, teulah siuroe di pawang rusa, takalon padé asèe gob puwoe, tangieng bak jaroe tijik si rusa, bèk brat gaki, bèk brat jaroe, jôh tapuwoe nyang tan tamita, udép lam donya beuna dua syau, pruet teubeudôh ibadah beuna, meunyoe na meunan sagai han rugoe, udép geutanyoe di dalam donya, meunan cit teuma na uroe dudoe, watèe tawoe nanggroe kalbaka, nanggroe kalbaka sangat that jiôh, meulinteng aroh ngon laôt raya, nanggroe kalbaka sangat that jarak, meulinteng sawa peuet panca indra, nanggroe kalbaka rakyat meukatau, hana meusidroe nyang ruméh muka, nanggroe kalbaka ramé meusak-sak, ireuôh rakyat bagoe ie raya, nanggroe kalbaka nafsi-nafsi, hana peue tauji, hana soe bela, ngon tan amal di dunia ini, pasti nanti masuk neraka. Nyang keujeuet mah hana peue tapeupreh bak aneuk teungku. Nyoe aneuk-aneuk muda uroe nyoe mak bèk lé neubantu nyang meukeudroe sang dah. Maka tameulakèe bak Allah pakiban cara mak droe neumita amal mak uroe-uroe malam. Tameulakèe bak Allah beujroh dan beugöt. Nyang keujeuet taat batén na 14 ulôn bayan, yakni sifeuet peurangé gata keupujian. Bandum tanyoe tameusifeuet ngon sifeuet nyan dum teusaré, beutapasoe dum sifeuet nyan dalam até. Sata tobat ngon lé syarat keuneuk ulama, tinggai maksiet seukalian nyang peurtama. Nyang keudua, meunyeusai gata buet nyang lalu, keu lhèe janji han riwang lé seulama umu. Peuna tacok dum ata gob pulang mandum, lakèe meu'ah meunyoe han ék tabayeue yum. Nyan ban tanyong Allah nyang keujeuet uroe akhirat, nyan teumpat teurimong bulong, han leupah taplueng bak reukong ranté geuhila, bak malaikat hadarat peutreun feureuman, jak keubah keunan siman nyan dalam nuraka, seubab jih dilèe meuteuntèe di dalam salah. Han kutailat, kubalah seumbahyang hana. Oleh seubab nyan, hanjeuet han beuna tapike, yoh gohlom maté, boh até tatinggai donya, yoh gohlom talôh bak huköm uyueb bumoe nyoe, yoh mantong sinoe geutanyoe di dalam donya. Beudôh jak taubat, salah that geutanyoe dilée, jak mita gurée, bék malée jalan agama, yoh gohlom talôh bak huköm silimbot putéh, pike beuabéh, hai waréh peue kai taba. Ureuëng ka teuha geupeugah jeulakée asoe, takalon keudroe tipuroe solop sabena. Nyang keujeuet jinoe mak meutuah, mari geutanyoe banmandum tajaga keunggulan tanyoe umat Muhammad, tajaga mak udeb nyoe, beugeuridha lé Allah, beugeuridha lé Rasul, beugeuridha lé gurée, banmandum mak nyang keujeuet uroe akhirat nyan teumpat tanyoe mak tameulakée bak Allah beugroe. Nyang keujeuet bandum tanyoe, bandum-bandum mak beukompak di bidang agama. Maka meunyoe ka kompak lagée malam nyoe, insya Allah banmandum tanyoe tamong syeuruga, droen tamong syeuruga, lôn tamong syeuruga. Teukeudi hana tamong mandum, talakée bak Allah tamong ulôn tuan mantong. Nyang beutôi bandum meutamong, droen meutamong, lôn meutamong, lôn tamong, droen tamong, dan meulakée bak Allah, lôn tamong phon, droen tamong likot nyan. Nyang penting mak tamong, nyang keujeuet lam donya nyoe seunang deungon agama Allah, seunang deungon ridha Allah, insya Allah tanyoe akan seulamat. Nyang keujeuet na lhée boh mak nyang peureulée tajunjung tinggi. Nyang peurtama tajunjung tinggi peurintah Allah, peue nyang geuyue Allah bék na meurasa brat. Nyang keudua tajunjung tinggi teuhadap larangan Allah, peue nyang geutreun Allah tinggai. Nyang keulhée ridha deungon qada qadarnya Allah, nyan ka udeb nyoe ka meumeh mak meutuah. Nyang keujeuet peue nyang geubri lé Allah mangat, mangat, mangat lam donya mangat, di akhirat juga mangat. Pakon toe that hubungan tanyoe ngon Allah. Maka udeb nyoe peujuangan, peujuangan membutuhkan pengorbanan, pengorbanan pahit, tacok natijah. Udeb nyoe mak brat teungku meutuah. Bak taibadat cukup brat mak meutuah. Peujuangan dan doa. Peujuangan tanpa doa sombong, doa tanpa peujuangan omong kosong. Ka po 12 leueng jaroe mata. Bismillah.